Ya munawwir qalbi nawwirni binuril iman. Allah beri terang hati aku, Allah beri cahaya iman. Terang hati lun terang, bukakan nur imani. Hati penuh bang ceremen, bangun sinurani. Hati penuh bang ceremen, menebri berdoa ya Rabbi. Yang dua yang baca, ya munawwir qalbi nawirni binurul iman. Nebri hati lembepenuh, nebri berdekalan ilahi. Nebri taufiq dengan ilham, belon fam dum hadis Nabi. Nebri mufun hadis sahih, hadis dhaif belum tukri. Menancilam hadis pangule, bajiti pele wahabi. Maka boleh bergaul sunnah wal jamaah. Bina wahabi kena baca ayat doa. Ilmu fiqah nebri lon fam, beduh jalan dum kaul mahalli. Kita mahalli sabasyarah, manhaj fiqah Imam Nawawi. Imam Nawawi alim fiqah, lam tamah dengan sufi. Salah sidra waliullah, mukasyafa alim rabbani. Nabi mufong kitab tufah, kitab nihayah belum tukri. Dua kitab yang cukup asah dalam sejarah mazhab Syafi'i. Menancilam Fathul Wahab, Munil Muhtan Akhatib Syarbini. Kitab fiqah lam yang lain, Fathul Mu'in Al-Malibari. Yang menajar kita ni Nabi mufum ilmu tasawuf, lam fam beru'ah Ghazali. Nabi hati lun berji'uh, sifat jasus dengan sifat dengki. Masjid batin sifat yang sipluh, Nabi berji'uh wahai ya Rabbi. Berterang hati lun lagi suluh, Imam tasawuf Junaid Baghdadi. Mencukup manduh kepada nama ulama, maka penghati ilmu tauhid nebri lun fam, beduh jalan tauhid Asy'ari. Nebri lun fam kalimah taibah, yang kage surah Maturidi. Menancilam ilmu ma'rifah, mukasyafah dalam qalbi. Jalan gejak awliya Allah, lam tariqa ulama sufi. Nebri ji'uh yang bid'ah, faham syiah dan wahabi. Jamaah tabligh kedih berjiput,
kedih ulaud hunang rohindi. Amin ya Allah, amin ya Rahman. Berperkenan bandung doa berkat Nabi Sayyidil